Это кто у нас? Я Иркин. Не плевать на имя. Кем работаешь? Баркель Шауткель. Баркель Шауткель. Ну и что сидим? Снимай. Мен Иркин. Жасым 30-да. Мен бұл дүнге қалай жеттім. Оп оңай. Әлемде екі тұзы жеңіл адам болса, соның бірі мен. Атам айтқандай, әр төбенің басын бір тепкілеп жүргенде қай ұдайдыған білмейм, маған осы қызды жіберді. Иркин, хватит сидеть без дела. Ты можешь найти себе нормальную работу. Жить как нормальный человек, приносить деньги домой. Перестановка. Хотя бы что-то в нашей жизни. Пусть поменяется. Орсун гептама қазір. Ну какой-то хотя бы разговор же должен быть между нами. Осы әйелдер түсінбейм бар ғой. Кемпір екеміз ақылдасып, сендердің қолдарыңа көш білік деп шештік. Ой, ой. Осы тақияны мен саған аманаттайым. Бұл тақия тұрған жерде орыс керіс болмайды. Бұл әйел деген бар ғой. Адас сияқты. Ақырын қойсаң, дыбыс шықпайды. Мынаны кесем, айналамдағы қыздардың ойын оқиын. Пахнет, как мой бывший. Кем он себя возомнил? Мне нравятся такие смелые. У тебя скоро будет ребенок. Я думаю, ты еще не готов быть отцом. Так я стемел то. Эй, настройку сын көрдің бе? Оның зарядкасы махаббат.